Avelin Ngahneilam Haokip YouTube channel hin vekit ho jouse nabonchauvin kahin lemkit e. Tuni kho a hi mi tampi ahetthem lou jong umin, eihin dong jong tampi aumin, chuteng le kei seh ahipon, kaloi kapai ho, dan nurse kachan khompi ho hi adong jong mi tampi aum uvin, hiche hi neokhat kahin hilchen umin. Nurse ho hin adamlou toh kikisin, chuteng le adamlou ho doctor hon advice abol ho chu kapeh uva, chuteng le hiche ho a adamlou ho chu kajen u ahin. Abang khat loi, mi abang khat loi in nurse ho hin doctor hetna jouse ahet dan in agel jong mi tampi aumin, mi khat in thil khat andoh ahile chun, nurse khat hi a chilou jong helou, ahilou a nurse khat hi a hiche natna jong helou tia mi tampi asei jong aumin, hiche ho hi ahetthem lou jong tampi aumin, hiche neokhat kahin hilchen umin. Nurse ho hin department, itohna department chom cheh kinei ahin, henge alhangpi a hi themkhat khat i vang chu alhangpi a ho hi kahe nauve, natna ho chuteng le, ahilou lou le ai ho hi kahe nauve. Ahivanga, hitia sunggil tah a chu kahet lou u ahi. Ajeh chu doctor ho jil banga kajil lou u ahin, keiho hin. Nurse ho hin atohnau chom chom, department chom chom kinei ahin. Tekah khat na kei hin kidney langa ka department a, kidney department a katoh ahile chun, hiche kidney adamlouna, natna nei ho toh chu kakisinsah a pat na hi, jen dan lou le ai chuteng le adammo na ho hi, adammo dan ho hi kahetna kajil ahin ken jong. Chuteng le hiche tabanga chu nurse adang khat jong chun heart langa, lungchang langa hi ajil department a um ahile hiche lungchang langa ho hi ahet lou le ai ho ahet ti chu ahin. Chutabanga hi, chutabang ma a chu doctor ho jong hi chuti soh kei ahin. Doctor jouse hin natna jouse ahet, ahilou le natna jouse ajen thei hilou ahi. Amaho jong hin asim uva hi, asim nau hi department chom chom asim u hi. Abang khat in neuro lang asim, abang khat in kidney lang asim, abang khat in heart lang asim, abang khat in liver lang asim, hitia hi doctor ho jong hin asim nau hi ajat chom chom ahin, kibang lou ahin. Henge neokhat chu keiho banga chun henauvin ti ahivanga chu amaho hin, amahon ajil nau department a chu ahi ahile chu hoitah a ajen thei u ahin. Ahivang ajil lou nau department chom ahilou kiti ahile chun kidney lang ho a chu, heart lang ho a chu ajen thei lou u ahin. Tekah khat na mi khat, adamlou khat ahung ki admit tai, ahung ki admit na hi kidney lang boi a ahung ki admit tai, ahung ki admit na hi kidney doctor ho khut noiya ki admit ahin. Hiche nikhat nini jouva hi aman heart ahilou ahile lhoh lang natna anei, anmatdoh uva ahile chun, hiche kidney doctor pa chun, hiche alhoh lang anatna toh chun, a heart lang natna chu, ama chama lou le ai apeh thei lou, ajen thei lou ahin. Aman ipi abol kit nam tile hi, hiche lhoh lang doctor ho chu refer abol a, chuteng heart lang doctor ho chu refer abol a, amahon hiche heart lang hilou le neuro lang doctor ho chu ahung a, ahung vet uva, amahon lou le ai advice abol u ahin, hiti chu ahin. Hiche tabang a doctor ho jeng in jong natna ho jouse hi ajen thei lou, alhangpi a chu amahon jong chu ahet u ahivanga chu, hitia chu ajen thei lou, ajeh chu amaho chu hiche department a chu hiche, amaho, tekah khat na kidney langa doctor pa chun lhoh langa ana jil lou jeh a chu lhoh langa ho hi lou le ai ho hen lang adang ho hi apeh thei lou ahi. Hiche tabang bang kidney langa ahile chun kidney a dammo jouse chu ajen thei in ti chu ahin. Nurse ho jong hi hiche tabang ma chu ahin, nurse ho jong hin lou le ai jouse kihe hilou, natna tingcheng ho hi kihe hilou ahin, doctor ho jeng jong het jou jai lou ahi, chu keihon kahet ding chu hahsa ahi. Ajeh chu keihon doctor ho jil banga jong kajil lou u, chuteng le pharmacist ho lou le ai langa jil ho banga jong kajil u jong hilou ahin. Mo a kana toh nauva chu henge neokhat khat na chu kahet u ahin, hinla kana toh nau department dungjuia chu kana toh teng ahile chun hiche department a chu anatna ho toh chun chuteng le akijen dan ho, lou le ai kipe dan ho chu, chua pat a chu kakijil u ahin, keiho jong kahet u ahin. Chutabang bang chu hi, anatna ho chu ahet behseh lou ahi, hinge lhangpi neo khat khat chu kahet vang uva, chutia chu lhangpi a chu kihe lou ahi. Chu ahet them lou tampi umin, nurse khat hi ja chu jong helou ahilou ahile, nurse khat hi a, hiche lou jong helou, hiche natna jong helou mi, tia mi tampi sei um da lou ahin, hiche a hi neo khat nahet them diu ahin. Hiche doctor le nurse ho hi, nurse bei a doctor jong imacha bol thei lou. Hiche doctors ho jong hi nurse bei a imacha bol thei lou. Hiche doctors le nurse ho hi kitho a, adamlou khat chu kijen ahin. Chua hi amasa jong hi kei hi mi eihin dong jong aumin, sot vang chu sot tan, kei tohna hi ken jong neuro department a jong kana tong thouvin, chuteng le adang general langa jong medicine lang hoa jong kana tong thouvin, ti chu ahin. Ken neuro a katoh a le neuro lang pang ho chu kahet ding, chuteng le heart lang department a katoh lang chu heart lang ho toh hin kakisai behseh lou, kahet behseh lou in ti chu ahin. Hiche heart langa department a tong ho jong, nurse ho jong chu chuti ma chu ahin. Hiche hi agel them lou, ahet them lou tampi aumin, hiche ken jong kahin hilchen ahin. Chuteng le nurse hung jil nom ho, chuteng le nurse jil dinga hung kigo ho hi, ken jong tila chu nurse ho hin mi toh kap maimai hilou a, mi kap maimai, mi jen maimai dinga kana gel ahin, hinla ahung kan jil a hi ahahsat dan ahilou ahile chun akigenthei dan ho hi kan toh phat na hi, nurse hi ahah dan mong mong hi kan het ahin. Tila chu nurse hi bai a bai, practical a bou kijil a kho kana gel ahin, hinla ken kan sim a hi practical sanga theory a hi kiham bol ahin, board exam ho jong kipe, chuteng le lekha jong kiha sim mama ahin, ken a kigenthei ahin. Hiche abang khat lou hi nurse hi bai inte tia ahung sim u, kum khat kati poi, kum ni kati poi, kum khat le keh kati poi, asim leu tam hahsa val behseh uva anga jong tampi um da lou ahin, sum le pai jong tampi asen u, chuteng le apha u jong pamai, hiche mi tampi umin, chuteng le abang khat lou hi kichu ipi ti kit tam iti ahile chun, kum thum an jil ahilou, kum li nurse an jil chai, an chai, BSc en lang, GNM en lang an chai. An chai jou a, natoh dideh thei lou a, ina jong tia chu mo um jong tampi aumin. Henge boina dang nei ho vang chu kahet them in, hinla alhangpi a hi mi kahet jong aumin, nurse genthei thei a ajil chai ahile chun, ji le cha nei lang ho vang chu achom in kikoi ta hen lang hile chun, abang khat lou hi na atoh nom lou jeh a, ina mo um jong aumin, hiche adamlou ho toh kisin dinga kijil ahin, adamlou ho toh ikisin nom lou a, itam ikigel hah lou ahile chun i nurse jil lou chu akan lou dan dan chu kaga sei ahin. Hiche nurse jil dinga hung kigo ho na um kho uva ahile chu hoitah a nangma nakigel hah bai lou ahin nurse hi na. Chijeh a chu mi abang, inu ipa te hon nurse ho mi toh kap ahilou, mi kap maimai a bou eivet chah bou in chu hilou ahin. In jil ta inga le theory chu board exam jong kipe, lekha kiha sim mama ahin. Hiche kagenthei lai tah uva, ahilou ka lekha sim hat lai tah uva hi, kaloi ho toh kakihou jiuva, kaloi ho toh hin kasei jiuvin. Hibanga lekha kisim hi class 10 plus kati poi, class 10 kati poi, hibanga lekha kisim bang hin, lai chu ana kisim ahile, topper a kihung ding kati jiu, tia chu kana kihou jiuvin, hijong hi, ahi ei ga gel ahile chun, tia chu nang nakigel hah mong mong ahile chun, apatna pat achaichan pon tho tah a napat a nagun chu ana thoh hat ngai, chuteng ahile, nan chai ahile chun natoh ding nangaito ngai ahi. Ajeh chu kum thum kum li lang nan sen a, najil chai ina na um a natong lou a na um le kum thum kum li langa sum le pai nan sen hilou naphat, nasen ho chu ti se ham, kan lou kasa ahin, chea chu neokhat share kan bol ahin, aban kit teng ahile chun, mihem khat in mi hinkho khat, gollhang kati poi, upa kati poi, nupi kiti poi, mem khat in mi hinkho khat, mi hinkho iti ahuhdoh thei ham, mi hinkho khat chu hi aban video phat le share kan bol ding ahin. Aban kimuto kit kauvin, nabonchauvin. Bye bye.